La non nangko 20,000 ponlo auto bhara aphan. Mo hala meeting kepadopo pu arni. Nithom pen aphrang vang-o dei, lakh 5 nang enoi nelong. Oh, solo sir, 20,000 vet pen auto bhara. Nang hem ani 20,000 ke le-i unji po ko, auto bhara dorso edet le ho. To, kopulang ma, padorbor edetpo sir. Amatsi advance auto bhara pu 20,000 nang hangpetlo ti. Ne girlfriend pini pikok nang kehang ongsi. Danlo ko nang ke 20,000 pensi dor chili po bo zonal festival ahut ke auto bhara pathe patha pen an masi. Sir, neliphan lakh 5 poisa nangpinon. Meeting kedoji aphan ne thikpo, anke monit nangpadun nang ilitum along ke. Oh no! Torchlight pu atum thuke non malom ingtangpik, monit kimi kevung loklo latum thuke. Hala torchlight atum ta meeting kedo ahut alakh alakh si kepa-ikpo he latum ta. Kosonlo komerok nang ke parni si sar along tangka kachehang dam ke longdam chilo ma. Oh, kothe pai kalanglo. Lam ke bai nang thuke ingho harjak etlo. Ne inghong pip suset ma phen ne 20,000 palonglok ta. Oh, lasi nang non malom phrang chen le di. Kangsok kethek pikle komerok nang ke. Thekthelo ti, tangka ave pinsi, kehang dam bor-ilo arpong tur dam pringlo. Nang kedam ahut kopilo ko sar nangkipudun kemerok nangphan. Ne hadak kele pen sar nephan nangkipu ke hedi. Chongthui api vanglepo, chongthui api do, chongthui api vangle. Kardom sar. Laso ahi-i aso vanglelo. Chi election aroi ta ko-an ne tangka nangkangsok ta dor-un-e lang bon. Mo pen dhaba along si do pu than thu binlo. Kachingki seletlo kali, vangthu hamlilo so era monit. Ba komerok, nangphan kangni adim anta nangpipe ma ko. Kangni adim ke nangpilo ti ko thepai. Kangni adim nangpidet pen nangkiputhu hedi. Kopi akam lilo ma ko. Nang ke ne kedo adim anta nanghungdun thor ke ho. Akam ke ave te ke hai. Nangliphan ethe the ni alam nangchingki pon dopdopji si vangrai ho. To, ini tha ladak. Nangphan pachu. Election ahut lom ta pe nang an nangtheklong ko. Ihin damdet, ihin damdet, ihin dundet, ihin dundet he. Ahok lo sar neke. Kam achiklem helat piklo nangliphan lok nangkematha dunsi. Nangli hai nangji pu amatsi neli ante dode sangse pinlo. Nangli haidet pen neli vangve pinlang, thang abirta nang en-e pinsi pini vangrai. Neke kaita abirta mesenlo tiko. To nang kevang alam le nangthannon. Sir, nangli chini ma chinine? Regional party ingtangpiklo pu. Lapen arnivang ta monit kedun mi atum dopik pu nangli birta long ma longle? Regional party ta dopik kolo banglo. Hala torchlight pu atum he sir. Ne ta birta longlo, arnivang ta monit kimi kedun do pu ke. La-an cholo ma nangkethanji. Ba komerok, nang kachingkidun ta iti tutpik bo ko nangphan ke. Nang kosonsi tangka kebailet ma tiko. 20,000 kevan tan ke. Non lakh 5 ta longli pang ko. Ne nangthanthu pu tiko thepai ho, arjunon he. La-an chot ta kalilang sir. Non MP election ahut ke latum kachepahai detji aphansi kabor-i loklo. I lason pute, ison bak abidi klem nangpo ko itum ta. Lapu chechak phrong rer kechokchelo ho. Lahai kachingvaiji aphansi neli ke kevanglo ti sir ho, nangli long an he. Chingvai ke chingvai nang. Mo chingvai tang-e tangka nanghang ponri ko, tangka ave ne long non malom ho. Ses, khotom. Kachingvai ason anta jutkoklo. Non zonal festival kedunji aphan ta ingsam heli pung kene ke. Arnivang le neli ta kevang kali pot sir. Mo asap nangmatha dunrai non he, auto bhara bharu ke ho. Ai komerok nang ta. Nang lambai kedo ke kedo pame di. An asar kasedeng aphan ta pakroi hop an boko nang ke. La-an le bai thekthe te chusi chudun longledetji ko thepai ho. Ladet pen pila nangphan nangputhu lang ke. Nephan nangkiputhu he. To, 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 nangkipuji alam le punon to, pilo pupo ho. Sir, neliphan lakh 5 poisa nangpinon. Meeting kedoji aphan ne thikpo, anke monit nangpadun nang ilitum along ta ho. Hala torchlight pu atum thuke non malom ingtangpik, monit kimi kevung loklo latum thuke. Hala torchlight atum ta meeting kedo ahut alakh alakh si kepa-ikpo he latum ta. Eh sir, latum aphan ke rat si kacheto pakpak re, amatsi tangka ijok phlotlo. Latum ke rat si thurpak titi ke. Lasi ilitum abang ke tangka pa-ik nang, mo aphong election ahut, mo aphong meeting kedo ke tangka ijok phlotlo sir, rat nangchetodun pon ke itum along ta. Ai, Kumarli, anuttin a-meeting kepadun nangkeparju aling ta, Tangka si kepaphrang. Bang ha regional torchlight party atum ke tangka le kepathe kali, monit si kepathe latum abang ke. Lam kachethan, lam kachimum si kepathe latum abang ke. Non nangtum abang ke tangka si nangkepathe ne long abang ke ho. Ai sir, non malom ke rong asar ta lu-ok veli ma ho. Meeting nangkedun ta, sasu kejun aphan kipi nangji ho. A meeting jutjeng ko pen ta, e oso kachiru le him nampilok tha puji. E lang ing-etong lang sam ebong nang nangpilok tha puji, lahai lahui pensi tangka ikbom titi mati sir. To, to, to. La non nangko 20,000 pon o auto bhara aphan. Mo hala meeting kepadopo pu arni. Nithom pen aphrang vang-o dei, lakh 5 nang-en-oi nelong. Oh no! Solo sir, 20,000 vet pen auto bhara. Nang hem ani 20,000 ke le-i unji po ko, auto bhara dorso edet le ho. To, kopulang ma, pador bor-idet po sir. Oi ko. Lapu aphan 20,000 pidun tha to. Oi to sir, pidun po neli. Thank you sir. Chorolo nangliphan. To, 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 choklo. Non la-an ponnoi, mo vangthulo dei. Oi to sir, mo vangthupo. Dak ko bau, ha hong an. Ba ko jirpo, nang ke sir along pen tangka kangsok thekpik ko di. Thekthelo tiko. Non zonal festival kelangdunji aphan chekai si ave ongsi kevanglo. Ne girlfriend le pini pekok nangkehang kisik pen ko. Keng-op kangtui dho lasi ke nampi mo ave si vangrailo. To, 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 choklo ho ponno ho tangka le ho. Lapu pulote nang ke meeting amen pensi lakh 5 long tani po bokon ro. Laso alam lo tiko thipai. Lakh 5 ke abang ke non ma ke nangpipe ko. Mo zonal festival par-et si nangkipiji pu ke meeting dah laso si padun nangji pu ke. Amatsi advance auto bhara pu 20,000 nanghangdet lo ti. Ne girlfriend pini pekok nangkehang ongsi. Danlo ko nang ke 20,000 pensi dor chili po bo zonal festival ahut ke auto bhara pathe patha pen an masi. Bang kalilo ti thipai. Nangsi nang ke chodun longle pu ke ma ho.